Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Yisahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali Ali Maula Ali Maula Ali Maula Ali من كنت مولاه فهذا علي مولاه من كنت مولاه فهذا علي مولاه اللهم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين ثم صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم رجزا وطهرهم تطهيرا قال الحكيم في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العلي العظيم وقال رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وإترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تدلوا من بعدي أبدا صدق رسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم ti paɣiri na gaŋ Naawuni Kudiratu Jabbaru na ni ni'ima gahinda shɛŋa o ni ti ti o ti ti nyɛvili ka ti ti alaafee ka niŋ ti iko ka ti laɣim ni ti tuɣi ti karim ka yɛra alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ka suuri na gaŋ naawuni ti banima ti manima ti talahinim ban daŋ ti kiyama naawuni din bi saani naawuni zom ba nambɔɣu nduma naawuni niŋ ba rahama Lala n-nyɛ li ka ti suhiri na gaŋ Naawuni ban ka alaafee yoma ni katiŋa Naawuni tim ba alaafia. Mi ban mali alaafee ŋɔ Naawuni pahi n-ti alaafee. N Duuma Naawuni ti suhira ŋun ni Anabi da alibarika, n yabinima, Naawuni dab gahinda, n da alifa kpamba. N Duuma Naawuni yo n ya sanyo viɛlli. Naawuni pahi ya Anabi haske, Anabi daraja, Anabi da alibarika ti paɣiya. Mabihi ka ti suhiri na gaŋ Naawuni. M banima, m manima, Naawuni sɔŋmiya, Naawuni sɔŋmiya, Naawuni sɔŋmiya. Nanima, yi ʒiri ʒili, Naawuni sɔŋmiya. Limamanima, Naawuni pahiya mustajaaba. Afanima, khaasatan, ban niŋdi tafsiiri alibarika goli ŋɔ ni ti suuri n Duuma Naawuni. Naawuni, O chɛ ka ti yino kam zaa n-tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli din din tuhi. Naawuni niŋ ti lala maa. Ka ti zaŋdi fursa maa suhuri na gaŋ Naawuni Ghana gomnanti n Duuma Naawuni bɛ ni yɛn gbaai shɛli ka tiŋgbani maa chaŋ tooni Naawuni baligim li ti ba n Duuma Naawuni sɔŋ ba Naawuni niŋ lala ti ti khaasatan ti mabia ti talahi His Excellency the Vice President of the Republic of Ghana Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia ti suhuri na gaŋ Naawuni, Naawuni sɔŋ ma. Your Excellency Naawuni mali ma bukaata, a ni zɔri shɛli zaa Naawuni niŋ li katiŋ ka chɛ a, n Duuma Naawuni sɔŋ ma. Lala n-nyɛ li din chɛ ka ti suhuri tiri o ka kpaŋsiri li maa nyɛla Television ŋɔ ni zaŋdi tafsiru ŋɔ yoma ni katiŋa ka di paari salo maa ka bɛ diri di daanfaani. Ŋuni n-ku ariziki ka lala maa niŋ maa? O nir yi ti niŋ a lala maa, talahi n-nyɛ li ka yi gba wuhi ni bilchinnim nyɛn ya. At least ka ti gba suuri Naawuni tiri o Naawuni sɔŋm o. Di zuɣu Naawuni, Your Excellency Naa mali maa bukaata ti paɣiya. Mabihi, TV stations maa, radio stations, yi mini yi management ni mashina nim maa zaaha Naawuni guliya ni o gulibu. Duba Naa mali mi yi bukaata. Ban ku ariziki ka lala maa tooi niŋda ka di tooi chani paari salo maa, Naawuni yi ariziki na niŋ alibarika niŋ di ni. Naawuni sɔŋmiya ni o sɔŋsim ka mali yino kam zaaha bukaata n-yɛligi yi ariziki. N Duuma Naawuni niŋ lala ti ti. Mabihi, ka ti zaŋ lala ŋɔ maa n-suhiri na gaŋ Naawuni n-karim bihi taba, ti yino kam zaaha Naawuni tim ti baŋsim din galisi ka mali alibarika. Ka ti suhiri na gaŋ Naawuni o pahi n-ti yino kam zaa nyɛvili ni alaafee. N Duuma Naawuni alikauli shɛli din dalim Annabi ni o yiŋnim nasara dunia nyaaŋa zuɣu, ti suhiri na gaŋ Naawuni o pan li ti ti, ka chɛ ka ti be lala nasara maa puuni. N Duuma Naawuni niŋ lala ti ti. Naawuni niŋ lala ti ti m mabihi. Ka ti suhiri na gaŋ Naawuni lala nasara maa ka di deegi dunia zaa baakidaya. Ka leegi din yɛn niŋ anfaani zaŋ ti sokam zaaha. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o bi ŋmaligi ka chɛ al'umma maa zimsim ni o ti tila garantii tin yɛn gbubi shɛli n-tihigi dunia ka tihigi chiyaama. Ka Annabi yɛra, Adibu awladakum ala salaasin, wobisimiya yi bihi tam yɛla ata zuɣu ni, hubbu nabiyukum wa hubbu ahli baytihi wa kira'at al-Qur'an. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka o kpaŋsiri yɛri ti, ti kpaŋ ti maŋa n-wubisi ti iyaali tam Annabi yurilim zuɣu, Annabi yiŋnim maa Ahlul Bayt bɛ yurilim zuɣu ni Kur'aani karimbu. Yɛla ata ŋɔ ti niŋ katari ka gbaai li, mabihi, ti nyɛla ban yɛn chaŋ katiŋa, ti pala ban yɛn niŋ hashaara biɛhigu ni dunia ni ballee chiyaama. Lala n-nyɛ li, Annabi bi tam pɔi ka o chɛ dunia ŋɔ, ka o kpaŋsi ti m-baŋsiri ti ni inni taarikum fiikum sakalain, kitaab Allah wa itirati ahla bayti ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Annabi m-baŋsiri ti o chɛri nyaaŋa ni shaara bintimsa dibaayi n-tiri al'umma maa, Kitaab Allah, n Duuma Naawuni litaafi din nyɛ Alkur'aani, wa itirati ahla bayti, ni n zuriya ban nyɛ n yiŋnim maa, ka yɛra, Maa in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada. Di ku tooi niŋ ka yi gbaai dibaayi ŋɔ, Kur'aani ni Ahlil bayt, Kur'aani ni Ahlil bayt, ka barigi. Yini n-dee yi gbaai Kur'an ni Ahlul Bayt yi tihigi m maa, ka din bi baŋ lala maa ka bɔri ni bɛ woligi salo al'umma maa ka chɛ Annabi yiŋnim maa n-lee chɛ ka salo maa bahi yoli di alaama ka yi nyari biɛhigu puuni maa. Musulinima, ka ti mali Annabi ŋun nyɛ rahmatan lil alamin dunia zaaha, kullu ma ada Allah fa huwa alam. Ka di dunia zaaha Annabi n-nyɛ rahama zaŋ ti ŋun kam pa Naawuni zuɣu, ka nyam Annabi daali'umma ni ti be biɛhigu shɛli ni, ka di daɣi din tahili nyɛla ka soli chibigu maa zuɣu ka al'umma maa tamya maa. Dama o yɛli ni ti gbubi Kur'an ni Ahlul Bayt, ka shɛba lee zaŋla Ahlul Bayt maa leegi bɛ dimba. O yi niŋ lala maa, ma zaa biɛɣu zaa m-bala maa. Naawuni o zom ti nambɔɣu m mabihi. A ku tooi be Annabi daal umma ni ka ti yɛri ni a birimmi nyimbilahi baŋ a ni gbaari shɛm? Aai! To Annabi yɛra, Masalu ahli bayti fi ummati ka safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha garaka wa hawa. Annabi n-yɛra, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni o yiŋnim maa Ahlul Bayt bɛ kɔtomsi o daal umma puuni ni bɛ ŋmanila Annabi Nuhu ŋariŋgi la, ŋun ka n-kpe di puuni tiligiya, ŋun mi miligi ka chɛ li o luya, o mi niŋ hallaka. Naawuni gum ti. Haji Adam a be yoma, a ni salim Annabi n-ti ti ka ti naan tuɣi ti karim. Bismillah Haji Adam. توليتم أو تبايتم غبرتم أو تعاديتم لبنتم يا تلاميذ محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. أنتم نور الهدى، أنتم للحق راية، أنتم نور الهدى، أنتم للحق راية، حتموا كيد الدعايا وانصروا دين محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. لسموا مال مال، لسموا ترابا عليه، لسموا مال مال، لسموا ترابا عليه، أنتم نور، أنتم ضل محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، ليس في الإسلام ذل، ليس فيه ما يمل، كل ما فيه يدل إنه دين محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. إنما الإسلام قوة وجهاد وخطوة، إنما الإسلام قوة وجهاد وخطوة، والنظام وأبوة واتباع لمحمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. إليكم يطلب البر عليكم، ينظر الكون إليكم، يطلب البر عليكم، فاعلموا ماذا عليكم نحو تشريع محمد. صلى الله على محمد صلى الله عليه وآله. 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 Ajaadam ti paɣaya mabihi sɔhila ti so tooi naagi suratul Yusuf, ka zuŋɔ beni ka biɛɣuni mi nyɛ dabisili shɛli ti ni yɛn zali tafsiri. Lala zuɣu mawdu'u shɛli ka ti yɛn tɔɣisiri zuɣu ka di mi mali muhimmanchi zaŋ ti ti biɛhigu ka musulinima, domin riwaaya beni ka Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o baŋsiri ti yɛra, man arafa nafsa fakad arafa rabba, ŋun kam bɔŋ o maŋa o pun bɔŋ o duma. Din yɛn sɔŋ a ka a baŋ a maŋ zaaha yɛn sɔŋ a mi ka a duma Naawuni baŋbu ka di ʒini viɛlɛŋga ta. Din sɔŋ a ka a niŋ careful ni a tasarrufaat ni a ni zaŋdi yɛla chani shɛm zaaha m mabia. Lala mawdu'u maa nyɛla jihadu nafs. Maŋ tuhibu, A ni yɛn tuhi a maŋ shɛm m-mali a maŋ zali n-tuhi n-doli Naawuni din simsi shɛm. Naawuni ni nam ninsal maa, yɛl shɛŋa bela o ʒim ni ka di kɔnturoyiri o gba pahira. Ka hankali beni, ka imaani beni, ka jahilchi beni. To dimbɔŋɔnim zaaha nyɛla din be ninsal ʒim puuni. A andas a baŋ li ka tooi baŋ a ni yɛn tuhi a maŋ shɛm n-zali a maŋ n-tuhi shɛm, di yɛn sɔŋ a mi ka a daa diini ka di ni, ka chandi maa ka di bi lahi wɔɣita a. Lala zuɣu ti ni mali mawduɣu shɛli ni ti tɔɣisi di zuɣu nyɛla jihaadu nafs. Jihad nafs wato riwayan bɛni m mabihi an abi abdullah ay bi maana imam jafar sadiq ati nya ka bi yɛli abi abdullah bi baayi n nyɛba imam hussein ni imam jafar sadiq ati nya ka di dalindahi riwaaya riwaaya hatman di naarila imam jafar sadiq zuɣu ni. So an abi abdullah ay imam jafar sadiq alayhi salam أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعث سرية فلما رجعوا Wato di niŋ ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daa timla soojanima battalion tɔbu ni. Lala tɔbu maa o ni daa tim ba ka bɛ yi n-chaŋ bɛ ni ti labina dini ka o yɛli falamma raja'u shɛba daa kpila di ni ka shɛba deei dansi ka tɔbu maa naagi ka bɛ kuna falamma raja'u bɛ ni labina ka Annabi yɛli kaala Marhaba bi qawmin qadu jihad al-asgar wa baqiya alayhim al-jihad al-akbar. Ni maraba ni al'umma shɛba ban chaŋ tɔbu n-chaŋ ti to n-naagi tɔbu shɛli din nyɛ tɔbu bilifu, tɔbu bila, ka di guui ba la tɔbu titali, ka di niŋ ba zirr pɔi. Lala tɔbu ŋɔ ni, wɔɣira kpiya, di mi kpɛba, bɛ di wahala, ka pam deei dansi, ka di wum ba viɛlɛŋga, ka bɛ paana ka o yɛli ba ni marhaba bi qawmin qadu jihadil asgar wa baqiya alayhimul jihadul akbar. Maraaba, maraaba, ni al'umma shɛba ban chaŋ nti naagi tɔbu shɛli din nyɛ tɔbu bilifu, ka di ti kpalim bala tɔbu titali maa mi bi ku tooi fo. Faqiila, ka di yɛli, Yaa Rasuulallahi, yaa n Duuma Naawuni tumo, wamal jihaadul akbar, bɔ n-lee kuli nyɛ jihaadi titali ŋɔ? Dama ban ku tooi yuli bɛ ni niŋ shɛli ŋɔ ka jihaadi ni lahi tom be di tooni. Har ka di ti booni li mi jihaadi bila. Ka Annabi yɛli, Qaal, Jihaadu nafs, maŋ tuhibu, a ni yɛn tooi tuhi a maŋa n-nyaŋ li ka zaŋ li tam sochibigi zuɣu ka suhuyurilim ku tooi ʒiya n-kpɛhi yɔɣu, lala jihaadi ŋɔ dini n-gari jihaadi kam zaaha tooni. Dini nyɛ mawduɣu shɛli ti yɛn shihi maa, Jihadul Akbar, ay Jihadun Nafs. Daadam, a ni yɛn tooi tuhi a maŋ maŋa n-sɛti a maŋ zaŋ tuhi ka niŋ katari ka a wahala bi bahi yoli m mabihi. Ninsala bɛ ni yɛri nafs, nafs shɛli maa, dini ka ti booni ana al-kabir, mani, mani, mani. Daadam ni ti beni beni yɛri ni ka ŋun lee bɔŋɔ mani, ŋun lee nyɛ mani maa, mani, a ni booni shɛli mani maa din bi taɣira I ka silimiinsi booni li the big I. Din bi taɣira a yɛn nyɛla bia ka yɛli mani n nyɛ nachimbila mani n ti kurigi mani mani n ti kpi gba ni mani ai di bi taɣira daiman lala n nyɛli amaa di nyɛ niŋgbuni ŋɔ nimdi ŋɔ kpahimma bi dɔɣi bia o kuli nyɛla zaɣ bilifu ŋɔ. N-ti beni beni har nti tooi ʒiina, nti yiɣisiri zaana, nti chana, nti guura. M bi yɛri ŋɔ nti yɛra har kuli yulimiya din taɣiri chani shɛm ka di taɣira. Niŋgbuni gbaŋ ŋɔ nimdi ŋɔ yuma anahi kam zaaha zaɣ palli n-yɛn nyɛ li. Yuma anahi din gari la, m mina ti niŋgbuni ŋɔ nimdi shɛli din beni ŋɔ ka dini n-daa beni maa. Di zaaha din na ka di yi zaɣ palli m-pa beni ŋɔ. Yuma anahi din ti yɛn paana yaha, nyɛvili ni alaafee din beni ŋɔ, din bi lahi yɛn beni, shɛli n-ti lahi yɛn beni. Lala ka di yɛn ŋmaari chana. To di zuɣu niŋgbuni ŋɔ din ŋuna ka dini ka a booni mani ŋɔ maa. Mani maa n-nyɛ nyin ŋɔ maa. Dini n-nyɛ a asili maa ka niŋgbuni ŋɔ. Di zuɣu part of niŋgbuna maa yaɣili shɛli ni tooi ŋmaai yi ka a na kuli yɛli ni nyini. So din nyɛ nyin ŋɔ asili maa, nyabili maa, nyin maŋmaŋ ŋɔ dini ka ti yɛri maa. Yi bi kpaanda di tooi niŋdi ka nir kuli beni ka yi mi o. O ti wali n-kpi n-doya ka a kana nti yuun o. Ka bɔ n-lee yi o ni ka o kpi n-doya maa? Shɛli n-yi ka chɛ o maa. To lala shɛli maa n-ʒiri mani maa, di mini li m-beni. Amaa nimdi ŋɔ din ŋmanila liiga shɛli a ni yɛri gilindi maa, a ni tooi yee li sɔŋ ka taɣi liiga shɛli ka di na kuli nyɛ ŋuni? Mani. Lala nafsi ŋɔ maa Di nyɛla dibaata ka di zaaha bela ninsal ʒim puuni ka di lɛbigiri ninsala. Ti malila nafsi shɛli din booni an-nafsul al-ammaara, nafsi shɛli din tira fooro, din kɔmaandira, din puhiri a mi ni a niŋ. Din tirila command. So lala maa zuɣu a yɛn nyami din tooi komanda ka a tum tuun shɛli m-miligi hankali gba, ka miligi ka chɛ imaani yɛtɔɣa. Din yɛn komanda a mi m-puhi a ni a niŋ shɛli, din nyɛ komanda a zuɣu maa, di niŋdila fooro a zuɣu, di nyaŋdila a hankali. Ka control a hankali a lala maa zuɣu a nya ka a tooi tum shɛli ka niriba kuli yuuna nyam alaafee ka o ti tum lala maa nyaŋ zo nyam zaɣila ni ti tum shɛm so lala nafsil ammaara maa n mali control n nyaŋ ka control yiri lala niri maa a nya ka di control o di yɛn fali o hankali gba ka hankali bi lahi tumda. Din pahiri yi maa, an-nafsu al-lawwama, nafsi shɛli din galindi nira, din ka a ti nya ka nir tum shɛli ka lahi galindi o maŋa, Naawuni zuɣu ni niŋ ni tum shɛli ŋɔ maa kai, o la ilaha illallah, n niŋla daanaa sani. To, di gba ni viɛli shɛm nyɛla di lan ni tooi booi kpɛm paŋ, o ni tooi yɛli zaɣila kpɛm paŋ maa. Amaa a nya nafsil ammaara, o suhu kuurimi, hankali lahi bi tumdi tuma o sani. O yi niŋya, a yɛn niŋ shɛm yi niŋ maa, o bɔrimi ni o pahi yaha. O ku yɛn creatirila problem. So din pahiri n-ta maa, an-nafsul al-mutma'inna. Lala nafsi ŋɔ din tirila nira suhudoo, yakiin, Certainty, kaman binshɛɣu kam di yɛn nɛmi ti a ka hankali ka di tumda. Binshɛɣu kam yɛn nɛmi ti a ka a nyari li dɛdɛ ka shari'a gba ka di tom imaani maa ka di kuli tamya din bi miligira domin a malila yakiini, a niŋla certain, a dihimi tabili ka muɣisigu kani maa ni. Mabihi, a nya ninsala, o ni kuli nyɛ ninsal ŋɔ maa, yaɣa ayi n-laɣim ka o beni maa. Nimdi shɛli din do polo ka ti nyɛri ŋɔ ni din tom nyɛ ŋuna ka di pa nimdi ŋɔ din bi nyɛra amaa di tuma ka a nyɛra dibaayi ŋɔ dini n laɣim together dini n laɣim taba ka ninsal nyɛ ninsal maa. Yɛl shɛŋa beni ka di niŋdi a ni ka a nyari li polo ni, ka di shɛŋa niŋdi nyin kɔŋko mi a bini. Misali, a nya binshɛɣu yi ŋmaai nira ka ʒim yira, ti zaa nyari li mi. Ŋun deei daŋ ŋɔ nyari li mi, ŋun po o gba yi yuun o nyarila daŋ maa ni be o niŋgbuni shɛm ka ʒim yira. Amaa nya biɛrim maa. Biɛrim maa yi o yɛn yɛrimi ni di biɛra, yinim bi wumdi li, yi nyari li mi, yi nyari o mi din be polo ŋɔ maa, amaa biɛrim maa o kɔŋko m-mi li. O nafsi maa din be baatini ŋɔ, dini n-deeri dina. Nir ni tooi ʒiya yɛli ni o zuɣu waai, o zuɣu, o zuɣu, ka nyin yuun o, biɛrim maa be a ni, afa. O mi bi ŋmarila ʒiri ka di be a ni. So paati shɛli din deeri li maa nyɛ din nyɛ baatini side maa. So nashaɣa dibaayi maa zaɣ yini ŋɔ deelirila ni niŋgbun nimdi ŋɔ polo ni ka other one maa mi deelirila ni din be o zimsim ni. Din be o polo ni ŋɔ nimdi ŋɔ Dini n-deeliri ni zahiri shɛli ti ni nyari ŋɔ ni dunia ŋɔ maa. Yaɣili shɛli ti ni bi nyari ni ti nina ŋɔ, dini n-nyɛ o baatini side maa mi m-bala maa. So a nya dibaayi ŋɔ maa, di zaa malila maqaamaat, darajaat, daraja daraja. Ka dibaayi ŋɔ maa yini kam zaaha mabia ka soojanim beni group dibaayi din booni shɛli Junudu Rahman nambo zobo duma soojanima ni Junudu Shaitan ni shintɔɣani sooja bihi. Sooja dibaayi ŋɔ maa n-yɛn tuhiri taba ka tiŋgbani shɛli bɛ ni yɛn tuhiri maa nyɛla Nyin ninsal ŋɔ ni ka bɛ yɛn tuhira. To yaɣili shɛli din be polo ni ŋɔ, maada ŋɔ, bɛ yɛn tuhirila di zuɣu ni, ka yaɣili shɛli din nyɛ din chani ti be abaati ni puuni maa, ka di gba mali di tuhibu ka di tuhira. Lala sooja bibaayi ŋɔ ni tuhiri maa, ŋun ti di ka lala nir maa leei li. So a ti nya Junuudu Rahman, n Duuma Naawuni soojanim ban nyɛ Rahmannima ban yi ti di n-tuhi di ka deei li, a nya ka yi nyari di lan maa kaman yaa o ŋmanila malaa'ika. A nya yi yɛl o ka ya Naawuni dabili. Yi nyarila Naawuni aayanima o ni no Naawuni alaama alaama o biɛhigu puuni. Bɛ maana yi nyarila wuntizo o biɛhigu puuni. Junuudu shaitaani mi yi ti tuhi deei so, yi bi nyari shɛli pahirila shintɔɣani tali ka yi nyari o ni. O binshɛɣukam yɛn nyɛla shintɔɣani tali. Ŋun bi zɔri nambɔɣu rahama ka o ni, di gbunni nyɛla sooja shɛba ban tuhi deegi nyɛla shintɔɣani dini maa. Mabihi, ninsal mi ni beni maa, a yɛn nyami kaman lala sooja bibaayi ŋɔ ni tuhiri din nyɛ polo ni zaŋ ti ninsal ŋɔ maa. Yaɣa ayopɔin n-nyɛ li ka bɛ yɛn tuhiri a niŋgbunni m mabia. Lala yaɣa ayopɔin maa, dini n-nyɛ dini? A nya a tiba ŋɔ, a nimbihi, a noli ŋɔ, a nuhi, a puli, a tooni ni a naba. Dibaayopɔin ŋɔ m-bala maa. Dini n-nyɛ football park maa. Di zuɣu ka sooja bibaayi ŋɔ yɛn tuhira. Ŋun ti nyaŋ ka o su lala yaɣili maa la ka Naawuni nam ti bahi. Di mi nyɛla ibtilaa'i ka Naawuni zaŋ dahindi ti zaaha mabihi. Di yi ti niŋ ka a tiba ŋɔ Junuudu Rahman yi ti tuhi deeli, a yɛn nyami a yɛn bɔrimi ni a wumdi yɛtɔɣ suma. Aliheri yɛtɔɣa ka a bɔri ni a wumda, a je ka a wumdi din nyɛ shintɔɣini binyɛra zaa, a je di wumbu. Ni ka a yɛn zaŋ baŋ ni Naawuni sooja bihi maa n-deei li. A nimbihi ŋɔ, a yi nya ka a bɔri ni a zaŋ li yuuni aliheri ni din viɛla, lala n-yɛn nyɛ li a noli ŋɔ. Zaɣ biɛɣu bi yiri di ni shee aliheri. So ŋun beni ŋun noli maa bi chihiri shɛli o, o kul yaali pai, di zaa o yɛn yɛlimi. A ti nya ka o bi yɛli di wum o mi. Amaa ŋun yi kul yaagi, zaɣ biɛri n-yiri di ni. Naawuni gum ti. Ti piligirimi ka bɛ pun tiri gbaŋ ŋɔ ni wula m-bala ni taɣila chandi. Mabihi, di yi niŋmi yaɣa ayopɔin shɛli ti ni kali ŋɔ, di yini kam zaaha Junuudu Rahman yi ti deei li, a yɛn nyami kaman di bi kpɛri haramu ni. Junuudu Shaitan mi yi ti nyaŋ di shɛli, shitɔni ni ka di kpɛra. Nimbihi n-nyɛli, noli n-nyɛli, puli ŋɔ n-nyɛli, haramu ka di yɛn deeri a Junuudu Shaitan. O tooni, a ti yɛn nyɛla so ŋun zina. Ŋun yi bi niŋ zina o ku nya o maŋa, ka a baŋ ni o ni bɔŋ ŋun ŋuna. Shitɔni maa bi naag o mi, bɛ kpahirila nuu ti o ka ŋmɛri guŋgɔŋ tiri o ka o wara. Naawuni gum ti. N teeri tam shɛli na min yɛliya, Ti ni daa be Iran karinda ka ti daalifa daa ti ti lahabali o daalifa mi daalifa ni daa zahim zahinli ka ti lahabali ni o daa zahinla zahinli n-nyɛ ninkuri so ka o ʒiri gabisi ka di nyɛla dabam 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 ka di galisi ka di wum o o mi ninkurigu ka ŋun nyɛ o zuɣu nambɔɣu ka guui kana ka yɛn yɛba chɛ ka n deega ka o yul o ka yɛn wai a ni bi baŋ ma zuɣu n pala bɛ ni zɔri so nambɔɣu oi oi a bi mi ma oi a wumdi ka bɛ booni so shintɔɣani bee o oi ŋuni ka a yɛri maa oi oi ŋɔ ka bo gabisi ka a ti ʒiri buɣiri shɛm maa Wee dini ka n zaŋ n lɔri ninsalinima m-puhiri ba ni bɔri ni bɛ niŋ shɛli ka bɛ niŋda? Wee a nya ka n chani ka di wum ma ka n suhu saɣim maa yaa pala shɛli pahirila a daalifa mi daalifa ŋun nyɛ ninvuɣ yoli maa yuŋ maa o ti ma wahala. O lomi ni ka n so be hal a bi nya Gabisi maa ni din gari di zaaha ŋɔ maa ka o chihi li. Di suhusaɣiŋgu ka n mali chani maa ka di wum ma ka n chani maa ka a gba ti ʒiya bɔhiri ma lala ŋɔ maa ka zɔri ma nambɔɣu ni a deei ŋuni. Ŋun yɛli, Tɔ! N yaba, yɛla ŋɔ ni kana shɛm ŋɔ maa, tinim mi gabisi bela gabisi ŋɔ ni, ti gabigu nyɛ dini? Ŋun yɛli, Oi! Bia bɔhaya, yinim ka gabiga? N booni mi ka yi guuri kanna. Yi kul gahi nuu na, yi guurimi kanna. Yinim ka gabisi, di bi neediri ni n lɔn ya. Yi kul gahi nuu, yi pun paana. Ka biɛɣu neei ka o shiri chaŋ ti yɛl o daalifa ka o gba chaŋ ti paagi o daalifa ka o yɛli ni yɛlimaali n-nyɛ li. Ni yuŋ maa, o kpɛmi gom ni ka so kana ti kpahi ka o yoona ka di lan gbubi baagi titali ka di pali ni ariziki. Ka yɛl o, Ni amaana m-bɔŋɔ ni o zaŋ li tariti Naawuni daba ban nyɛ faranima ban kum ni mali shɛba ka di zaŋ tariti ba Naawuni zuɣu. Yuŋ mi m-bala, ka o deei liɣiri maa n-kpɛhi li duu ka kpe nti dɔni biɛla ka yiɣisi, ka di o suhu yɛl o, Oi! Sarati yɛtɔɣa m-bɔŋɔ, ka yi dɔni lala maa ka bi neegi biɛɣu maa. N yaalinim yɛn nyɛmi ni kaman niŋ bɛ ariziki. Di saha daɣiri ka bɛ yɛn di maa din dima ka di ba. Di zuɣu di ni nyɛ shɛm, o bi yɛn gbihi yuŋ maa ka o gbaai gilibu. O ni mi ka fara lan be shɛli polo ka o kpahi neeg o ka zaŋ ti o. Lala ka o gili n-tari liɣiri maa zaaha ka naan labina ti dɔni. Dini n-chihi lala mi gabigi titali shɛli Shintɔɣani ni ʒina ni o ti lu o sɔŋ maa. Din o yɛn lu o mi sɔŋ ka o chɛ liɣiri maa. Naam, o bi kpi, amaa din tooi niŋ sarati, o bia bee o paɣa ka o nya li ka o m baaba liɣiri, o yɛn yi dan liɣiri ka o pii di puuni. Ŋun pun mi la a lan nya li. So di saha di yɛn leela daɣiri zaŋ ti daŋ maa ka o niŋ lala maa. So di zuɣu shɛtɔɣani o siragirimi fomila kam zaa o yɛn niŋ toogi ʒɛmaatu o ni niŋ. O lala zuɣu m mabihi lala kɔb tɔɣa shɛŋa ni kali ti a ŋɔ di yini kam zaa ka a ti nya ka di doli Naawuni soli zuɣu, Naawuni soojanim n-to n-deei li maa. A ti nya di yaɣili shɛli mi ka di kparila shintɔɣani daɣiri daɣiri shee, to nyin baŋmi ni shintɔɣani n-kpahiri nuu ka a wari maa. Bani n-nyaŋ a maa, Naawuni di niŋ ti so lala m mabihi. Mabihi, di yi kpuɣi lala maa, di simsi ka a lee baŋ yɛtɔɣ shɛli Naawuni ni nam ti maa. O zaŋla yɛl shɛŋa niŋ ti ʒim ni ka di nyɛ binshɛɣu din yɛn sɔŋ a ka a baŋ piibu ka ni tooi tuhi yi n-nyaŋ lala yɛl shɛŋa n Duuma Naawuni ni zaŋ niŋ ti ni maa. Dibaata zaɣ yini nyɛla atafakkur, dini n-nyɛ tɛha ka a ni tooi tɛha n-kpe Naawuni zaŋ mi ti a ka a ni tooi tɛhira ninsala ka a ni tooi tɛhira. O ni zaŋ lala maa ti a maa pa yoli n-nyɛ li ka a ʒini yuli din kɔɣi gila. Ka a yuli a maŋa ka nyini n-nam a maŋa, ka a tɛhi baŋ kaman ka nyini n-nam a maŋa. Lala n-daa yɛn nyɛ li, nyam wuntaŋ ŋɔ ni yirina shɛm, nyam goli, saŋmarisi, nyam din kam kɔɣa gila ni pɔhim ŋɔ, a ni nya ka a baŋ ni kaman lala binyɛra ŋɔ kaman sani ka di yina. M mi mini ban beni ŋɔ maa so gba bi su li. A nya ka di tira kaman so m-beni n-yu ti ka ti ti lala maa, o mi bi niŋ lala maa yoli. Ka di yɛn nyɛla a maŋmaŋ ka a ku yɛn yuuni a nii ni din kɔɣi gila hal ti baŋ lala maa m mabia. Tafakkur maa puuni, di yɛn sɔŋ a mi ka a baŋ Naawuni ni'ima shɛŋa o ni niŋ maa, di yɛn vuur a mi miri ti ni a ti baŋ a Duuma Naawuni. Di yini kam ka a kpuɣi a ni tɛhi di zuɣu hal ka di vuuga na ka a ti baŋ a Duuma Naawuni. Talahi ka n yɛn chani yomyom, n yɛn kpalim di zaa yini zuɣu ni saha maa ni naagi. To amaa yi shihiri li zuɣusaa zuɣusaa chana, sokam ni din ti yɛn gbaagi o hankali ka o zaŋ li tum tuma. To di zuɣu ka n yɛn zaŋ li guuri chani lala maa, at-tafakkur, tɛha ŋɔ maa, Naawuni zaŋ li mi ti ti ka di be ti yino kam zaa ʒim ni, ka a ni tooi tɛha ŋɔ nti gbaai yɛtɔɣ shɛli. Ka di baŋsa, Naawuni bi niŋ li yoli. Naawuni bi nam shɛli yoli biɛhigu ni. Afahasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un? Din bɔŋɔ, yi tɛhirila tinim Naawuni nam ya la yoli, ka yi pala ban labiri ti sani na yaɣɔ? Kam ka a nya biɛhigu ni, aaya m-bala maa, yɛtɔɣa ka di yɛri maa, kpaŋ a maŋ baŋ li. A yi nimaani al-azmu, Dini n-nyɛ wula ka di yɛn nyɛla determination kaman kpaŋmaŋ shɛli ka a kuli niŋ kpaŋmaŋa a ni bɔri ni a niŋ shɛli maa ka a shiri zani di zuɣu n-kpaŋ a maŋa ka tooi niŋ li. N yɛn niŋla kaza ka a niŋ li, m bi yɛn niŋ kaza ka a chɛ li. Kisa shɛli ka di yɛra ni di daa niŋmi ka pololi ka o ti duri tia yi bi wum pololi ka o ti duri tia ka bi kuli tari kai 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 an lu an lu ka o kuli duri chɛna ka bi kuli tahara Ashe burigi n-nyɛ o bee wula ka yi booni ŋun wum wumdi maa? Tikpira lan bala maa. Ŋun bi wumda ka bɛ kuli tahiri kai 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 ka o niŋ lala hali nti du ka bi lu. Ka di ti hankalinim yaa dunia ka di baŋsiri a maa. Dunia nyin dee yi zali shɛli ni a yɛn niŋ ka di nyɛ aliheri ka a yɛn niŋ leemi tikpira lana. A ni du, a ni paai. Amaa di pala bɛ ni yɛl a hal n varisa hal ka a vaai guui, ka a do duu gba ka na guura, dama dabiɛm yɛn mal a mi ka a ku tooi ku bukaata. So a yɛn niŋ ka di nyɛ aliheri leemi tikpara lana, a ni du, a mi ni paai. So al-azmu ka di yɛn nyɛla a yɛn niŋla niya kamani ti ni ʒiya ŋɔ. Nyam Annabi ni nyɛ rahama shɛm, nyam Annabi hali suma maa ni nyɛ shɛm, ka a yɛli to a yɛn leela Annabi photocopy. Wula n-nyɛli wula n-nyɛli shee a ni leego a yardstick m-bala maa, ka a zali kaman a yɛn copy la Annabi binshɛɣu kam ni. Dunia nim bɔri bee bi je, a yɛn ŋmanila Annabi. Ka a kuli force reader n vihira n bɔhira wula ka Annabi chana, wula ka o ʒiina, wula ka o doona, wula ka o dira, wula ka o yɛra. Annabi sifa o sitira wula n nyɛli? Ka a bɔhi baŋ din bɔŋɔ zaaha. Kala bo ka o yuusira ka a baŋ li ka yuusira. A bɔrimi ni a. a binshɛɣu kam zaa ka di nyɛri alaama kaman a ŋmani annabi. So nimaani maa a nya al-azmi maa, determination maa, a ni kpaŋ a maŋ bɔri ni a niŋ shɛli maa di yɛn niŋmi. Din pahiri n-ta maa, at-tazakkur, teebu, ka a teera. At-tazakkur, a kuli maagi a ni teei yɛtɔɣa shɛŋa ka kpahindi n-teera. A yɛn nyami misaali tooi beni, nir yi niŋ a aliheri biɛhigu puuni wula ka ti yɛri o? Nir yi niŋ a aliheri wula ka a yɛr o? Naawuni din suhigu be o karim zuŋ dini ka a chaŋ ti bɔhim li? Di bela a ʒim ni. Nir yi niŋ a aliheri a ni nya ka a suhu paligi ka oi Naawuni din suhigu o Naawuni zuɣu oi laha. Di mi dolila aliheri maa daraja daraja n-nyɛli o. Aliheri shɛli ka bɛ yɛn niŋ a yaa, nyin noli ŋɔ ku tooi yɛli Naawuni din suhigu yaha shee a bo noya shɛŋa pahi ka bɛ sɔŋ a. A ni chaŋ mi ti din timsi ti galisi shɛŋa shee a bo ninvuɣ timsili ninvuɣ titali ka o niŋ li ti a. Bee ka lala n-nyɛ li? Kpahimmiya misaali ŋɔ. Di yi niŋ ka a ka alaafee ka di nyɛla Naawuni di chɛ ka di niŋ lala a nimbihi, ka a kul tibiri li biɛlabiɛla ka di kul labirila nyaaŋa pahira. Ka bɛ ti ti a lahibali ni dɔkta so beni ŋun ŋuna dɔkta Biingi m-bala. Ka a chaŋ ti paai o ka o vihi viɛli n-ti a, o afa, o yi kurigi a la m-bala, ka di yɛli asibaasi kurigu pia m-bala, o yi zaŋ chaŋ a gbaai a yɛn zommi di ka tim. A bi wum, zaŋ chani a gbaai a yɛn zommi di mi ka tim, ka o kahi o nɛma yira. Zom Naawuni, o bi chiba shɛriga. Maa mi ni a ni wiki zaa, a suhu yɛn saɣimmi har ti yi a naba ni. Pa lala n-nyɛ li? Ka a be lala suhusaɣiŋgu ŋɔ ni, ka so wum lahibali din paagi ka ka o niŋ sallama na. Di saha 11:30 na bala o maa nyɛ mi yuun la agogo maa ka a suhu saɣindimi pahiri chani ha ka di ti yɛn nyɛla 11:30 ka so ti kpɛna ka alaafee n wumla a niŋgbuna maa lahi chɛ ka n vi viili nya dama Naawuni baligi ma yɛtɔɣa shɛŋa Ka o chɛki chɛkili ka la ka a'a kparim ŋɔ din soochi chɛ ka n niŋ kaza ka o niŋ kaza ka niŋ kaza n niŋ kaza ka zaŋ kaza ti a ka a niŋ ka wɔbisi a niŋ ni ka di neegi zaa ka o yɛli ni a chɛbisi ka chɛ zom har ti kpi. Ma bihi wan yɛla lala ŋɔ maa ka a suhu paligi n paligi n paligi nyɛ ŋun bi tooi yiɣisiri maa ka a yiɣisi ka yaa maa pahi ka alaafee luɣuli kam ka di chee viɛlɛŋga wula ko ka a yɛli tɔ Naawuni din so eh wato n chaaji n samli nyɛla a la a samli eh o yi man niŋ a la Naawuni zuɣu eh yɛn samli o yi Naawuni zuɣu ka man niŋ a di a ka samli naayo yɛlima wula ka a yɛn puhi o a nya ka a ʒiya baa lim n chaŋ ti paagi n ba zaamio regional chief imam ka bo zaŋgɔ ni a shee n gili bombo shɛba pahi wee din paai ma m-bɔŋɔ ka n di bɔri ni n gbaai yi naba yaa ka yi lee chaŋ ti niŋ zaɣila Naawuni di n suhigu o ni niŋ ma aliheri shɛli m-bɔŋɔ. Ka nimbihi ka o taai o, o tibila nimbihi maa. Nimaani maa, a nya a ni tooi gilima shɛli maa. Ŋun lee wuhi a li di bela a ʒim ni, ka ti tooi yɛri li yuusiri kalima shɛli, Ihtiraamil mun'im waajibun. Nir kam ŋun naai aliheri n-niŋ o Naawuni din suhigu di nyɛla talahi n-ti bilichini. O tibila nimbihi maa, o bi ti a la nimbihi, ka duma so ŋun ti a nimbihi maa mi wula ka a yɛn yɛl o? A teeya pumpɔŋɔ. Ŋun ti a nimbihi maa, wula ka a yɛn puhi o? Ka a tirisi chaŋ tooni, Kpahimmiya, Ihtiraam al-kabiir waajibun, jilima lana ka a tibigi o, di nyɛla talahi ka di be ti ʒim ni. Misali soli n beni ka a kanna n kanna ka jilima lan so ka o gba kanna ka yi yɛn tuhi tab soli, wula ka a niŋda? A nya ka a mali zani a taŋgbaa yɛn damdila tiŋa m pahi ka o gari naa ka naa naa ka o gari naa ka a naan yiɣisi ka chaŋ. Ŋun lee wuhi a lala maa ihtiramul kabir wajibun ka so mali jilima ti paagi Naawuni wuhimi o galisim shɛli o ni mali hali ka a ti damdi tiŋ lala maa ka ŋun niŋ o maa mi ka wula ka a yɛn ti o jilima di bela ti ʒim ni Naawuni mi bi zaŋ lala niŋ ti ʒim ni yoli ni di parisa ka a ti n baŋ Naawuni zaŋ li baŋ a Duuma Naawuni ŋun nam a maa m mabia. Din pahiri n-ta, mabihi ka di be ti zaa ʒim puuni ka n yɛn bɔhiya, ti puuni ti zaa ban ʒi kpe ŋun lee yɛn so o piɛto bee o liiga n-nyɛ li ka di yɛn nyɛla sheebu soli ta ti puuni. Domin sokam sɔrila o dini ka a maŋmaŋ a ni tooi niŋ li. A mi yi ti lahi kpe shinshɛɣu ni wula ka a niŋda? A ni nya ka a lahi yihi li bee o a maŋmaŋa? To ka m bɔri ni m bɔhi ya ti ni ʒe kpe maa, yi puuni ŋun lee ni tooi yina nti zani polo ŋɔ ni ka kamɛranima ŋɔ ka sokam zaa kpa o ka o pirigi zaa zaa ʒe n-kpe ŋɔ, di lan be kpe? Yi mi ban wumdi maa, yi ŋun lee yɛn tooi niŋ lala? Ka bo m-mɔŋdi ya maa? Bo n-lee mɔŋda? Yi mi di mɔŋda maa nimbihi ŋɔ maa. Nina ni yuuna maa zuɣu a ku tooi pirigi. Di ba lala mashin shɛɣu ni a pirigira, a duu puuni a pirigira bee a bi pirigira. Ka wula ka di ti yɛn nyɛ kaman kpe ŋɔ a ku tooi pirigi nimbihi maa. Mabia, ka daa nimbili beni n-yuuna ti paagi Naawuni nimbihi maa. Bɔhima a maŋa. Dindee yi niŋ ka nimbihi niriba yuuna zuɣu ka a ku tooi pirigi a zaɣim, ka daa nimbihi beni ti paagi Naawuni nimbihi shɛli din yuuna ŋɔ maa. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Dimbɔŋɔ, yi bi mi ni Naawuni nyara? A bi mi ni Naawuni nyara? So a walim baŋ dimbɔŋɔnim zaaha, di yɛn zaŋ a mi chaŋ baatini side maa din be zimsim maa yɛla ata mi n-gbubi a li. Din booni shɛli alwaham silimiinsili ni imagination, kaman ka a kuli ʒini n-tɛhi gbaai. Din pahiri n-yi maa algadab. Suhuyiɣisili, ka a mini ka a suhu kuli yiɣisi ka di biigi nyin ka suɣilo, a suhu yiɣisirimi ka naan chɛ a shɛhawaniya, shɛhawa ka di yɛn nyɛla ma kɔrisi, so a malila kɔrisi ni gadab suhuyiɣisili ni waham ka di yɛn nyɛla kaman a hankali n-gbaai yɛtɔɣ shɛli. ka a build on it. Yɛla ata ŋɔ di bela a baatini puuni nyin ninsala. So a yɛn nyami kaman shahawa di ka a nuu ni o, di bela a ʒim ni, a nambu puuni ka di be. Kɔrisi, doo nya a mali kɔrisi, a kɔrisi maa puuni a ni bɔri ŋun pa doo paɣa ka a mali o kɔre. Paɣa nya kɔrisi di be a ni, A kɔrisi puuni a ni tooi mali kɔrisi ni doo, ka dɔro n-nyɛ li, ka taali mi n-nyɛ li, di bela a ʒim puuni. Amaa ka n Duuma Naawuni zaŋ haŋkali ni bɛ ni booni shɛli iimaani wuntizo ŋɔ ka di be a ni ni di sɔŋ a ka a balansi m-be sunsuuni. A bi yɛn kpahiri yaɣira just because a ni mali kɔrisi zuɣu ka nyimbilahi chihiri paɣa, nyimbilahi chihiri doo. Paɣa kam, doo kam, to di wuhimi ni a ka alaafee nimaani di leei doro zaŋ ti a. Nimaani, junuudul shaitaani ŋɔ maa bi nyaŋ a, bani n-su a. Bɛ mi malila bɛ ni kulisiri a shɛli, jahannama n-nyɛ li. Di soli m-bala, di ni kulisiri shɛli m-bala. Ka naan chɛ din nyɛ gadabi ŋɔ maa, suhuyiɣisili ŋɔ, a ka suɣilo. Di kuli ŋmanila buɣim maa ni bin bilifu a suhu yɛn yiɣisimi hal ka a ku nyambila a ne a yɛn niŋmi nti ʒeegi. Di daa niŋya m mabihi, di kɔtomsi ka n yɛn tin ya. Ka do so daa da loori palli, yi bi wum, loori palli ka di rɔba rɔba nim maa na kuli be di ni. Asiba mahali ka o yina n-niŋ suhupiɛlli ka paɣiri loori maa ka kuli yiini yila. Ka o mali o bibila, bia maa na piligila shikuru chandi P1, ka bia maa yuri o baaba ti yaɣi ka gba doli na nti toori kom maa chɛri loori maa biɛla biɛla. Ka o baaba maa ti be yaɣili yini ha m-paɣiri loori maa, ka bia maa gba be yaɣili yini, bɛ bi nyari taba. Bia ni nyɛ bia maa, ma di nyɛ loori palli ka di nyɛ zaɣ sabinli ka nyaɣisira, o nyarila o maŋ dini ka o chaŋ ti bo kuɣuli bee kurigu kaman kuusa ka gbaai sabbu loori maa zuɣu. Ma ba maa ni nya ka o niŋdi maa, o talila o paɣirimi ka o kuli gbaai sabbu loori maa zuɣu n-sabi sabi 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 hal ba o ba ŋɔ paɣipaɣimi nti gili o ni kuli nya li o suhu ni yiɣisi ka o gbaai bia maa nuu kaw o zaŋli mi suhi tiŋ ni yaa ka o taali mi m-bala maa. Ka di niŋ chɛrachɛrachɛra ka di chɛrisi nubihi ata n-ŋmaai kpe kɔbili maa puuni ka ʒim yira ka bia maa kuhi pam. O ni suui li shɛm, suuri shɛli o ni zaŋ suui palli zuɣu maa ka di be. O ni zaŋ ka o lahi leegi ŋun kpuɣiri o tahiri ashibiti ni. Bɛ ni paagi ka yuli n-zaŋ o kpe tiata ka bɛ yɛli di ku tooi niŋ ka bɛ ŋmahi nubihi ata maa zaa bahi. Ka bandeeji li. Di saha bɛ ni chibchib o shariti maa, bia maa bi lahi kuhira. O naan ti yɛn baaba ni bia maa din yina be o kaman di yɛn bilimi be o. Yi mi muɣisigu maa ni be shɛli polo? Baaba ŋɔ ti kamina pumpɔŋɔ, o suhu pam maaya, o kuhi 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 nti maai ka kana ti yuli bo ka bia maa niŋ loori maa ni lala maa. Di sabila zuɣu, Daddy, I love you. M mabihi ni m baaba n-yura paa, yurilim paa n-tum shɛm maa, sujee paa mi n-gba tum shɛm maa. Yi nya dibaayi maa ni kana, di zaa yini kam yi ti chaŋ extreme di kɔɔsirila problem. O mabihi, lala suhuyiɣisili dini n-kuli niŋdi ti biɛhigu puuni maa. A ni nya ka so yu shɛli hari nti yaɣi ka zaɣisi shɛli nti yaɣi n-ʒeegi, a nya ka fitina niŋda. Ŋun bi lahi wumda, o ni yɛli kam, o ni tu kam, kaman din niŋdi adiini yɛtɔɣa zuɣu ŋɔ. Ka a nya ka so suhu yiɣisi ni Shianim ka o yɛn tura, ka niŋda ka o lɔŋ jila darita ka wɔligu tiri o, ka o kuli tahira ka ka alijanna ni a mɔŋ Shia, a mi ka buɣim ni a kpɛh o, a mali yɛlimaali. To dini m-bala maa. A nya ŋun suhu ti yiɣisiri niŋdi lala maa, biŋkɔbiri biɛhigu ka o kpuɣi maa, o yi ninsalinim puuni. Lala n-nyɛ li, shɛhawa maa gba yi ti du nti paai lala, o kpɛrila biŋkɔbigu dini, o yɛn ŋmani ba mi o hakiika puuni. To lala n-nyɛ wahimiya maa, imagination maa, kaman a yɛn ʒɛya ka tɛhiri gbaari maa. A nya ka so tɛha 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 nti chaŋ ti gbaala binshɛɣu bolli duma ka chɛ Naawuni. A nya lala tɛha maa o kpe barina ni. Din niŋ maa m-bala o, nti tɛha tɛha kaman Naawuni maa gba ka wula o kani nti bɛn bɛni yɛli, to o bɛni gba bɛ yɛn nyɛla dibaayi, dibaata zaɣ bɔbili. Di zaaha maa wahimiya maa puuni m-bala. Di zaa yini kam malila yɛtɔɣ wɔɣila di puuni, m mabihi. So lala zuɣu ka a ni nya di yini kam zaaha ni ka a ni nya ninsal tuma imma ka di viɛla bee ka di nyɛ tuun biɛɣu ka o tumda. Lala zuɣu nir yi tooi understand din nim ŋɔ, dini yɛn tooi sɔŋ a ka a faai ka leegi ninsal pali. Mabihi, Time maa mi naarimi ka n di mali shɛli ni n kuli ti zaŋ dalim alikauli shɛli din beni. Yɛltɔɣa maa mi galisiya ni n kuli yɛn ti shɛli within 1 bee 2 minutes ni nyɛla ka n chɛ din ka n kpalim maa zaaha. Dini n-nyɛ, yɛla ata beni, kpaŋ a maŋ nyini musulimi ka a sabili ti a maŋ ka doli li. Tuuli dini maa yɛn nyɛla din yɛn teemi a maŋa n-tooi. n tooi control la ka a tooi zoora. Kamani ti ni karim Suratul Yusuf ŋɔ ka di baŋsi ti yɛla pam ŋɔ, a ni yɛn niŋ shɛm n shape a maŋa ka tooi n paagi din simsi ni a paai shɛm. Tuuli ka bi booni shɛli musharata, a yɛn zalila condition ti a maŋa n zali zaligu zali kpana ti a maŋa, zaligu ka a yɛn zali ti a maŋa. Zuŋɔ kuli mali wara n kuli lahi niŋ kaza. Zuŋɔ kuli mali wara kaza ni kaza ka n yɛn niŋda n bi yɛn chɛ ka a zaŋ li zali ti a maŋa. Yi nya Ramadan ti biɛhigu ni viɛli shɛm ka a zali ti a maŋa kuli mali wara bɛ ni yaa kaza maa n ku chɛli hal ka nyɛvili ti naagi condition ka a zaŋ zali a maŋa bɛ ni yaa kaza maa n ku lahi tum li kuli mali wara condition musharata n bala maa ka a zali a maŋ condition din pahiri n-nyɛ muraqaba ka a zali din yɛn tooi n chɛkira din chɛkira a yɛn miligi ka di teega ka a labi zani a yɛn miligi ka di labisira muraqaba n bala kaman ka a bo poli polingi ti a maŋa bee n bo shiyaari ti a maŋa ka di gaidira a ti kuli yɛn niŋ ka di hɛhɛ di doli nimaani ka di gaidira muraqaba n bala maa din pahari n tama muhasaba ka di yɛn nyɛla a yɛn teekirila accounts of kamani yaa ka a yuli nya biɛɣu maa ni neegi asiba ŋɔ yuŋ yi ti paagi ka a doni a garo zuɣu nyin di gbihi ka a na zani n yuli nya a salatu saha maa bo ka n niŋ N puhila jiŋli naa ka karim Kur'aani ka bo n niŋ zikiri n suhi n Duuma Naawuni n-ti naagi ka niŋ wula ka niŋ wula n niŋ wula n niŋ wula hali ti paagi saha shɛli a ni do garo maa zuɣu maa. Wula ka a yɛn di anfaani ni lala ashili ŋɔ ka di nyɛla aaya ŋɔ ni aaya din nyɛ pihinii ni ata ŋɔ? Di nyɛla kaman di yi ti niŋ ka binshɛɣu bɔrigi bee so n-yi ka bi lahi labina ka yi bo o shee kɔŋ ka bi mi yɛn nya o shɛm. O nyɛla ŋun mali hankali bee binshɛɣu din ka hankali n-nyɛ li. Aaya ŋɔ ka a yɛn zaŋ n-labi so na yiŋa. A yɛn sabila aaya maa woligu n-nyɛ li rubutu. Tuuli dini ka a sabili lala aaya din nyɛ pihinii ni ata ŋɔ maa, aaya pihinii ni ata ŋɔ, a yɛn sabila pinaayi. N paɣa li sɔŋ n daa m-bala. Ka a lahi sabi yaha, lala aaya maa noo pihinii ni ata, m paɣa di gba zaaha woligu dabam n-zaŋ n-zali dibaayi m-bala. N lahi sabi yala lala aaya maa noo yaha, kɔbiga ni pin ni pia ni zaɣ yini, 111, ka paɣa di gba zali, pumpɔŋɔ koma maa leela dibaata. Ka a kpaŋ a maŋ n-nya Nolɔɣu ŋun na ba be zabila. A ni o mi yɛn nyɛla zaɣ piɛlli. Dabisili din nyɛ tuuli dabisili maa maa loomi a yiŋa, ka a tooi woligu shɛli din nyɛ pinaayi dini maa. Dini ka a yɛn tooi ka o nyu. Mabia, a ti tir o yaa, dee nyu ka boli zaɣila na. Lala ka a yɛn yɛl o. Di yɛli ni o bi wumda, nyini n-lee bi wumdi ŋɔ. Nyin dee yi kul tooi kom maa ka a ni muraadi maa ya dee nyu ka boli zaɣila na. Biɛɣu ayi lahi neegi ka a tooi second one maa din nyɛ 83 dini maa ka o nyu. Biɛɣu ayi lahi neegi the third day maa ka a tooi din nyɛ kɔbiga ni 11 maa. Mabia a nya o ni kuli ʒiya nyuri li maa ka o nyuri ka kuhiri maa, lala niri maa ka o booni maa. O mi ka o ni yɛn niŋ shɛm o ni yi polo. Ramadan, Ramadan, Ramadan.